Unay kayo mo tinabaw. Isturbo kayo ti pa naturong na. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tilamadmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Pwede mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dito po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, ag progreso! Kastala ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang bantay. Ano amirisan ket pakadawan met iti adal. Ket mailinteg dagiti killo a kapanunutan. Kastala ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Ket ita adtoy ti sabali paya pakasaritaan ana adaw iti pagsasao ako nana. Sursurwem ti agkukot no akikid ti ules a pagkumot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biag! Akin si Ita Mario, amo ka nagsweldukan. Wan bakit? Oh, atoy. Nay, apay nga agkurang iti dwagasot to'y sweldom? Binayadak ngamin tayo na utang ko iti agpampamirinda kada kami di opisina. Nagrawat ka mo tan Mariaw? No. Agasam ngay day ta dogasot, binayadam iti merienda laang? Ha? Ay, unay kamutin bakit? Rawat ko namon kanyak. Idinto ta duwagasot laang tinagastos ko iti mirindak iti lasod ti 15 diyas. Ay katuan mat! Agasam ngay day ta binayadam nga utang mo iti merienda laang? Di mo ka di amaw, adag iti katrabahwak, at dapay agbayad iti 1,500, gapula ang iti merienda. Anya? Day tate agpaisaw. Isungagyaman ka kiti tadwag asutla ang ti binayadag iti na merienda iti lasod ti 15 diyas. Nay, anya day tabagbagkatan dagita lalaki a nakakarton iti dakkel, Juna? Ay, tay ka barbaro aref me, nanang. Anya, kat no adda ref yun. Ape agim matang ka iti baraw. Anya agim matang. Inutang ko dayta, nanang. Hulugan. Anya! Ay, pur Diyos ka mat. Ape nangala ka man na iti hulugan. Kat anya kumangay. Apay ngamin ayatuna. Nadadaal ka din tay repiyaw. Saan? Kayat ko nga ron ti barbaro aref, tanapimpintas. Isong ay pabagkat kumot ng daan aref me. Ta iyalati udan di tabalayo. Kukwayon daan aref me, nanang. Unay kamutin. Agasem ngay, tanangalagakit din iti baro aref, kat addapay matjay sigod. Diyak nga ruden kayat dayjay, iso asino katakon. Ay, sumot lagayam nga inalam amin tay sweldok itay napalabas, ta in down payment mo iti inalam aref. Katuan mat. Panggap ko pa iti mangalay iti kabarbaro at TV. Tani, daanon a modelo ti TV ta. Anya? Ay, unay kamutin, bakit? Anya laangan nga iti mabati a pagbiag ta, no kastamot anagatutal alaam nga likaman. Idinto ta addamot sigod niya likaman ta. Daan nga rudon a modelo di telebisyon ta, Mario. Di mo ka dinawatan di imbagak. Iso ati kayat ko, ti masurot. Naawatam. Mario. Ay na, talaga anagarbo agbibiyag di anak taan ni Chuna. Kaasi di asawa na. Wen nga rod lakay. Di na ammo tagimpad.
Nga rod Apay, di naayaan mo ti ibagbaga ti kaaduan, asor-sorwam ti agkukaw. No akikid ti ulas apagkumaw. Ay, talaga di na amo ti kayat asawan day ta pagsasaula kay. Jakman amo kan kwa na. Saan tamot a pinadakkel nga ambisyosa? Ngamno ape akas jay ti ugali na ita. Sa bagay, kastala ti biyag, bakit? Ay, pudnaw lakay. Kastala ti biyag. Ang kasanon nga no mailumlum da iti utang. Dayta, tayan ti rigat na. Iso asapay la kumata makaamiris di anak ta, sakbay amala daw ti amay. Bilibakin ka, Achona. Sa bali manin nga appliances di in-deliver da itay di tabalayo. Ay katwan Nancy, kabarbaro at TV day jay. Daytay nga kabaruanan a modelo. Manungay day jay, Chona. Kwa, 30,000 no cash. Ngam gapot hulugan day jay, agatadan ay iti 40,000. Anya, ay por Diyos, nagninan day jay a telebisyon no kasta ti balur na. Ay, iso ngamin day jay ti maibagay iti salas ti balay may. Dakkel ken kabaruan a modelo ti telebisyon. Pare Mario, itay pa amad-madlaw ko analiday ka. Ay, Jess. Apay ka di Mario. Ano ti parikot mo aya? Ay, parikot ko nga rod ni bakit ka. Ha? Ni, apay, anyat napasamak ka ni Mari Chuna aya. Awan ti dagas na napasamag kun kwa na, pare. Apay nga rod pagparikotam ni Mari Chuna. Kasanaw kat nagarbo unay ti kayat na pa nagbiag. Anya? Day tatagpaysaw, pare. Kat ti parikaut, jak kabailan niya ipaay ti kayat na klase ti panagbiag. Ay, madia ti kasta pare. Apay nga minaya. Kasano anak ko naman nagarbuti kayat na klase ti panagbiag. Kasanaw, kat uray no adda pa'y matla alikapon may. Kayat na ti mangalan iti baro. Anya? Ay, saan amabalin ati kasta? Kasano makaurnong kayo nga eh. Talaga asaan kami ang makaurnong. Kinapudno na, pare. Mailumlumlum kami pa yan iti utang. Gapoy iti kasya nga aramid na. Naimbagmay, tay malatiw ka dito'y balay, Chuna. Apay aya, tatang. Tada ti kayat ko nga ibagakin ka anak ka. Anya manan day aya. Daytar aramidem Anya manan ngar aramidak ako nayo aya. Anak ko, apay ay apilpilitom ti agbiag iti nagarbaw. Kat agdadatamot amarigatan kayo ken ni Maria. Anya amarigatan? Saan mo't tatang? Manya saan nga ibagbagamot si Kachuna? Kat no damag ko nga agsasalupang kanon ti utang yaw. Gapo ka dagital alam nga agduduma akagawaan yaw nga oray saan nyo mat akasapulan. Anya saan mi akasapulan mat? Kasapulan mi dagijay akagawaan tatang. Kasano ko mga ibagam akasapulan nyo mat? Katadapay matla dagiti daan nga alikaman yaw. Da kayon ti mismo anag ko na. Daanan dagijay. Masapul nga rod ang masukatanan. Anak ko, no saan nyo akabailan? Saan mo nga ipilit? Kunada nga rudain, sorsorwam ti agkukaut, no akikid ti ulas apagkumaw. Adula amin day tatang. Kastala ti biyag. Wain, kastala ti biyag. Ngam kasanawn, no mailumlum kayon iti utang. Kasano lang ngayon ti panagbiag yaw? Saan to ang mapasamak day tatang? Ay natsuna, itapay laang anak ko. Ikagumaamon abaliwan ti kasta nga ugalaym. Saan na nasaya at dayta? Amangan no agbabawi kantaw, itinakana. Bakit? Naibusen ti limagasot nga inted mo nga allowance ko iti 15 diyas. Anya, naggastador ka mo't Mario. Ha? Naibos mo tinted ko apag pletem, kat nay, awan pa'y sa nga pulong aldaw tinapalabas. Kasano ngay asaan ang maibaws kat limlimagasot mo't laang day jay, Chona? Hoy, Mario, di mo laeng-laengan ti limagasot, Na. Dakkilagat at dayjayan. Jak to pa'y nakaigam iti limagasot, idagtutubo Idi tagtutubo ka pa'y laang, Chona. Talaga dakil idin ti balor ti limagasot. Agam no ita,
Manumot laangan nga iti limagasahot. Kat, anya nga rod itan ngay. Ay kat ikan iti pagalawans kumot bakit? Kasapulag ti pagpletek iti inal daw amapan iti pagtrabahwak. Ay, awan ti maitad ko. Time bayad ko amin ang kadagiti hulhulugak nga appliances. Di intad mo kanyak asweldom. Anya? Iso nga giremedyo ka pailaang. Amumot nga do ti paggasgastusak. Nawatam, Mariaw. Nayan ti kasta lang ang asimampot dito yung opisina, pare. Ay, Nakalingling at ka kan madlaw an nabannog ka. ay, kasano, pare, kat nagnagna kasimrag. Anya? Ay, por Diyos. Anya, aga po ang nagnagna ka asimrek ngay. Kat nagadayo ti opisina manipod ijay balayo. Ay, nakababain man, ngam, aklunain, ngam awan pagpletek, pare. Anya? Ne. Kasano na pasamak dahi takot agsuswildo ka mat dito yung opisina. Pudno, nga agsusweldoak. Ngam, awan mabatbati, pare. Dandani awan tupay paggatang may itimakan main. Gapu ta may ibus mo ti sweldo. Gapu ka dagiti utang abay bayadan ni Chona. Anya? Ay, una yan. Ay ket, puskulakon ati rupak pare. Amangan no mabalin apabuludan iti paggastos ka. Aging gainton sumaruno asweldo pare. Ala, aday balakat ko kang ka, pare. Sapay lak kumata denggam. Anyat ko nam, Chona. Pabuludan dakman pailaang iti bagas nanang. Tanay, awamot tan maisaang may balay. Anya! Na, kasano na pasamak dayta? Ay, so san kayo nagdamag, nanang? Pabuludan dakit din. Uray no mano atakan laeng. So katakto inton makagatang kami. Na, apayan. Anyat mapaspasamak kada kayon. Apay nga awan mat isa ang yon. Kasano? Pagbaybayad ko amin kadagiti tintin nagak nga appliances ti masusweldo ni Mario nga asawa. Ay, daytan ti bagbagaken ka, Chona. Nagarbunto mat nga minti kayat mo apanagbiag. Kat saan nyo mat akabailan. Anyakat ni nanangan aya. Agsermon pa'y laang mat. Agimpod kamot ngamin, Chona. Kunada nga rudan. Sursurwam ti agkukot. No akikid ti ulas apagkumot. Ay apo, adula amin day tangay bagbagayo. Alakit din. Pabuludan dak iti isaang ko abagas. Ta talagang awan ti maisaang main. Oo na yan. Saanan ang nasayati mapaspasamak kadatsuna kan Mariaw.Ag-uutang damutan iti bagas. No siya klamay sa. Saan ko nga iraman ni Mario amanugang ta? Pasay. Jay anak ta, tagbasbasol. Isu tinagarbong agbibiyag. Ti kayat na pasig abaraw ti kagawaan da. Day tangarod kahit. Tirigat na. Ipadawat na dagiti daan na kagawaan da asukatan na. Uray kumano ilako na ta isupay apagkisay na kadagiti utang na. Day tangarod kahit. Talaga asabali to ugali ni Chona nga anak ta. Iag-agir ko nga amangan na mauman to kit di asawa na. Kat panawan ni Maria ti anak ta. Ay, sapay la kumaata sana mapasamak dayta. Kaasimot ni Chona nga anak ta no kaskasano lakay. Ay, pare. Nay, adto yung tibayad ko iti inutang ko kin ka, ha? Oh. Ne, agyaman ak pare Mario. Kwa, dyan imbalakat ko king ka pare. Amangan mo't no nalipata mon. Ay, saan? Talaga alaglagi pagtimbagam, pare. Nasayaat no kasta pare. Talaga akasapulan nga agbalin kan ana ingat ken ni Mari Chona. Saan mo nga itid amin aswildom king kwa na? Uwan, pare. Bayam nga agiremedyo ti pagbayad na kadagiti inutang na. Ay, Ikam ti pagnakman na pare Mario. Tanusan. Sigurado ang nakarkaro ang mailumlum kayo iti utang. Nay, apay ngay aday to laang ti itad mo asweldo, Mario? Kagudwa laang day ti sweldo iti kinsenas day talaang ti paraken ka. Ti kagudwa, para kanyak mutain. Tapno sa anak kidi nakakaasya magmagna, no kasdi nga awan ti pagpletek. Anya?
Hoy, Mario! Di nakpagpungtuton ah! O di agpungtot ka no suti kayat mo! Awan ti bibiyang ko! Binugkawan akmuton, Mario. Makapungtot ka mo ton. Ay taka! Ha! Nabayagan na rumbangin na ramid ko kumatikas toy! Ngam kaputay ayatan ka, nagteptepelak, tsuna! Ngam napnuan na kaon! Ha! Iso aman ipot ita! Ha! Kagudwala ang tiswildok titid ko ka! Kasano ngayon nga dagiti baybayadak nga appliances, lakay. Ay kat makamu ka mangirimedyo iti amin ah! No di ka makabayad, kat idaromda ka, ay kat makamu ka! Anya? Basta manipot ita, kagudwala ang tiswildok titid ko ka! Tapno makasurusuro ka nga gimpad! Kat no ireklamo da ka dagiti nakautangam, ay makamu ka, tsuna! Kasanuitan nanang, dadang, agsasalupang ang dagitag singsingar kanyak, gapo ka dagitin nalak nga appliances. Tirigat na, talagang agkurang tititad kanyak ni Mario. Ngamin, kagudwalaan iti sweldo na tirimrimit na kanyak. Ay, gunggunam, tsuna! Ha? Nanang! Husto ti inam, gonggonam, natangken nga minti ulaw. Sang kaibagami ide asorsorwam ti agkukaut, no akikid ti ulas apagkumaut, hangam di ka matdimngag apulaos. Anya kayo mo tatang, nanang. Agparikutak lang arudan, kasta pa lang ti magbagayo kanyak. Sermonan dakpay lang, mat. Ay, rumpang laeng, tapnag nakam ka. Natangken nga minti ulaw, di ka pulos dumngag iti pamagbaga. Anya! Tatang! Nanang! Kasano no idarumdak dagiti nakautangan? Ay na! Kastala tibiyag, anak ko! Sangwa man, idarumda ka! Risutag! Ti sinarag mo pari ko, tsuna! Ditan gagayem ti naggibusan ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Sorsorwam ti agkukot no akikid ti ulas apagkumot. Tampok ditoy programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimet direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itingkay panagdengeg.